Bismillahirrahmanirrahim. Babu du'ail insan utawi iki perkara kang hadir iku bab ndongaaken menungsa. Ndongaaken liman maring wong sona akang agawe bagus sapa man, sona akang agawe sapa man makrufan ing perkara bagus lae maring insan. Di bab menjelaskan doa apa yang patut kita sampaikan kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Au ilan nasi utawa gawe bagus maring menungso kullihim ya sekabanin nas au ba'dim utawa setenahin nas. Atau doa apa yang patut kita ucapkan terhadap orang yang berbuat baik kepada keseluruhan manusia atau sebagian manusia. Wasana alaihi, wasana ilan bab mertelaaken ngelem alai ngatasi man sona'a ma'rufan ilaih. Dan pujaan apa yang bisa kita sampaikan kepada orang yang berbuat baik kepada manusia. Wa takhridihi lan gegerei atau memberi spirit maring insan ala zalika ing atase mengkono-mengkono doa lan sana. Juga menjelaskan hadis yang memberi spirit untuk manusia mendoakan kepada orang yang berbuat baik kepadanya atau orang yang berbuat baik kepada keseluruhan manusia atau berbuat baik kepada sebagian manusia. Rawainang riwayataken ingsun fi sahihail Bukhari wa Muslimin an Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhu maqal atan nabiyyu atanekani sapa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al khala'a ing water close water niku banyu, close niku ruangan, berarti kelas, berarti ruangan untuk buang air kecil, air besar. Fawadok tu mongko wudu wawadok tu mongko nyeleaken ingsun lau krana are Kanjeng Nabi waduan ing banyu kang den gawe wudu. Falama kharaja maka ing dalem marekalane miyos sapa Kanjeng Nabi kala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ketika kata Abdullah bin Abbas di saudarane Kanjeng Nabi, sepupune Kanjeng Nabi. Walaupun masih saudara karena dia santrine Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ke Waterkloof itu langsung ora usah dikongkon. Beliau meletakkan tempat wudu di gunung. Karena setelahnya ke Waterkloof tentu akan wudu, gak usah diperintahkan. Setelahnya Kanjeng Nabi keluar dari Waterkloof mengatakan man sona'a man wado'a hadza. Sapa sing nyelen lagi? Sapa sing dari tempat wudu kene iki? Aduh air wudu kene iki. Manut sapa niku wadu alamun ya sapa iku wadu nyeleaken sapa man hadza ing wadu. Siapa yang meletakkan air wudu ini? Wa ukhbira maqatin habari sebagai Nabi Abdullah bin Abbas niku wau. Qala Allahumma faqihu wa syaallah dungane. Zadal Bukhari faqihu fid din. Wah. Tembus dungane. Allahumma Gusti faqihu kula aturin ndadekaken ngalim panjenengan ing Ibnu Abbas ing Abdullah. Menurut hadis Bukhari faqihu kula aturin ndadekaken ngalim sapa panjenengan ing Abdullah fid din ing dalem agama. Ya Allah, Ibnu Abbas niku panjenengan dadosaken tiyang ngalim ing dalem agama. Akhirnya tembus temenan dungane Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas niku termasuk ahli tafsir, ahli takwil, ahli interpretasi di dalam
Al-Quran dan hadis. Makanya Ibnu Abbas itu wafat, Kanjeng Nabi wafat, Ibnu Abbas masih berusia 15 tahun. Berarti ketika meletakkan wahdu itu belum 15 tahun sih. Cilik, tapi Masya Allah sudah jiwa untuk khidmahnya itu luar biasa. Macamnya saya tondo-tondo itu kan tondo-tondo. Nah, es 15 tahun kan balik es beneh ini belum 15 tahun wafatnya Rasulullah saja dia masih 15 tahun, berarti ini kan belum 15 tahun. Entah usia berapa, karek wafatnya Kanjeng Nabi kurang tahun karek menemauan sekitar 12 atau kurang gitu ya. Oleh Rasulullah didoakan menjadi orang alim di dalam fikih, makanya beliau itu menjadi ahli takwil, ahli interpretasi sarful lafzi an dzahirihi. Sehingga ketika zaman Khalifah Sayyidina Umar, beliau pernah bingung di dalam menafsiri ayat idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa dakhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sayyidina Umar merasa janggal ini karena ayat ini 3 yang pertama memberi kabar tentang kemenangan, tentang kebaikan. Pertama, idza jaa, Allah memberi kabar ketika akan datang apa nasru, pertolongan. Berarti pertolongan yang selama ini diharapkan datang oleh Allah, oleh Rasulullah dan oleh mukmin akan segera datang. Wal fathu, dan terbukanya tanah Mekah, tertakluknya tanah Mekah yang telah diharapkan oleh Rasulullah karena ditinggal pergi ke Madinah sekitar 11 tahun, 9 tahun. Kemudian beliau datang ke Mekah, menaklukkan kota Mekah, dikhabari oleh Allah wal fathu. Ketika waraitan nasa dakhuluna fi dinillahi afwajan, ketika engkau melihat manusia berduyun-duyun, bergelombor-gelombor masuk di dalam Islam, berarti memberikan kabar nanti akan banyak orang Islam masuk, orang masuk Islam dengan kelompok-kelompok, tidak hanya perorangan tapi perjamiah, perombongan. Lah tapi ayat yang terakhir fastaghfir, disuruh baca istighfar. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, disuruh tasbih dan istighfar. Innahu kana tawwaban, dan diberitakan tobat karena Allah Ta'ala menerima tobat. Ketika kita diperintahkan untuk tasbih, ini berarti dalam keadaan kondisi yang sangat sulit. Lah ini wong ketika sulit salat tasbih. Orang yang diperintahkan istighfar berarti banyak dosa. Orang yang diperintahkan tobat berarti ketika melaksanakan dosa. Ada apa? Korelasinya antara ayat pertama dengan ayat 3 pertama dengan 3 yang terakhir itu apa kok seperti itu? Akhirnya karena semacam itu Sayyidina Umar mengumpulkan para ulama-ulama senior dan ulama junior, yaitu adalah Abdullah bin Abbas. Sahabat-sahabat ditanya, sahabat senior ditanya, di balik ayat itu ada apa? Ya hanya menjelaskan dengan normatif. Ketika pertolongan datang, Mekah tertaklukkan, banyak jamaah masuk dalam agama Islam, maka kita diperintahkan tasbih istighfar. Terakhir kita diperintahkan untuk tobat kepada Ghaffar. Itu bukan jawaban, itu namanya penterjemahan, mengartikan. Baru Sayyidina Umar menanyakan kepada Ibnu Abbas, ya Abdullah, bagaimana kau mengucapkan
Maaf ya Amirul Mukminin, aqul laka ma yaqul, saya mengatakan tidak seperti mereka. Apa pendapat? Ayat itu, surat itu memberi warning yusir anna Rasulullah qad mata, qad kubit atau sayubat di zaman qarib, Rasulullah sudah akan diambil. Wah, semuanya tercengang. Pendapat yang sangat tidak pernah dibayangkan, kok sampai gitu. Apa korelasinya? Kok disuruh tasbih? Itu karena ayat ini, surat itu menjelaskan Rasulullah akan dipanggil oleh Allah, sebab Rasulullah ditugaskan oleh Allah di dunia ini untuk mendatangkan pertolongan, satu. Kedua, untuk mentaklukkan Mekah. Tiga, untuk mengajak orang-orang masuk Islam. Ketiga-tiganya ini sudah berhasil, berarti paripurna tugas Rasulullah. Kalau orang sudah paripurna tugas, berarti akan diambil oleh yang punya. Seperti Anda kalau sudah paripurna berobat di rumah sakit, berarti akan pulang. Kalau sudah pulang berarti ketinggalan, aku tidak ketemu dokter lagi, gak ketemu dengan perawat yang cantik-cantik, menuluannya. Nah, ketika Rasulullah diambil karena sudah paripurna, ini musibah yang besar. Karenanya kita diperintahkan untuk tasbih, istighfar dan bertaubat. Kita diperintahkan tasbih, istighfar dan bertaubat. Wah, ini kaget kabeh. Niki dungane Kanjeng Nabi tembus karena beliau didongakno karo Kanjeng Nabi, Allahumma faqihu fid din, malaten anune maneh hanten Allahumma faqihu fid din wa 'allimhul hikmata wat ta'wil. Wa rawaina lan riwayat wa rawaina riwayataken ingsun bisa sahih Muslimin dalam sahih Muslim, ana Abi Qatadah radhiyallahu anhu fi hadisi, dalam hadis Abi Qatadah tawil kang dawa banget, ala azimi kang agungan, mustamili kang mengko apa hadis ala mukjizatin ing atase pira-pira mukjizat mutaaddidatin kang wilangan. Yang kedua hadis dari Abi Qatadah yang panjang sekali, yang mengupas tuntas tentang mukjizat Nabi yang beraneka ragam, termasuk Allahumma faqih fid din alim hikmah ta'wil, mukjizat karena terbukti. Di antaranya hadis Qatadah begini. Rasulullah kata Rasulullah qala sapa sik Qatadah, bainahuma ing dalam antara siji waktu Rasulullah ku yasirul lumaku sapa Rasul hatta ibhar alailus ada ibhar sehingga peteng, ya tetep peteng apa alailu bengi. Wa ana utawi ingsun iku ila jambihi ndak ngaring sandinge Kanjeng Nabi. Falamasa fana asa mengko ngantuk sapa Rasulullah. Fama Famala Malam mengko condong sapa Kanjeng Nabi an rakhilati saking utawa minggu sapa Kanjeng Nabi. Minggu sapa Kanjeng Nabi an rakhilati saking kendarane Kanjeng Nabi. Pak itu mengko sowan sapa Kanjeng Nabi mandap ngalih saka kendaraane, terus saya datangin karena Kanjeng Nabi ngantuk. Ini memberi tuntunan pada kita
Ketika kita menyupi rasanya ngantuk sekali, jangan teruskan walau di malam hari. Tapi turunlah dari kendaraanmu tadi. Berpaling dari kendaraanmu, istirahat. Terus saya datangin Bakot pada amtuhu mongko nyendhakaken ingsun Kanjeng Nabi min ghairi ayyukidahu. Adi krana mengo niku cara non deglek ngono lho bahasa Inggris ya. Mengo niku wae deglek wonten kendaraane saya ngantuk. Saya datangi, saya cek-cekan. Nanti tak sendekke nang kendaraan biar jejeg min ghairi ayyukidau saking yen to nangiaken ingsun min ghairi ayyukidau saking yen to nangiaken ingsun kan Kanjeng Nabi hatta tadala singgo ngadeg jejeg sapa Kanjeng Nabi ala rakhilatihi ngatasé untane Kanjeng Nabi tanpa kubangunkan saya tata. Nah, saya tata kono wong kok ditata piye dijejegno disendekno dibantali sing penak ngoten. Sumasara mengko nuli lumaku sapa Kanjeng Nabi hatta tahawara singgo peteng apa alai bengi. Malah sumasara malah mengko condong sapa Kanjeng Nabi an rohilati saking cendeng saking kendaraane Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi doyong maneh saking ngantuke sayahe. Pada amtuhu mengko nyendhakaken ingsun ing Kanjeng Nabi min ghairi ayyukid an ukidahu. Saking yen toh nangiaken ing Kanjeng Nabi ingsun ing Kanjeng Nabi hatta tadala singgo pokakean iki. Pada itu kukut asam tu pada itu mengko tengah sembahyang Nabi pada amtu mengko nyendaken ingsun Kanjeng Nabi min ghairi ayu an ukidau sing yen to nangiaken ingsun ing Kanjeng Nabi hatta tatala singko itidal sapa Kanjeng Nabi ala rohirati ta ingat cecek ing atase kendaraane Kanjeng Nabi rohirat tunggangane Kanjeng Nabi. Sumasara mangko limaku sapa Kanjeng Nabi hatta idza kana sehingga ing dalam mari karane ana sapa Kanjeng Nabi min akhiril sahar saking akhire sahur berarti hampir subuh akhire sahur tarhem wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imam. Ini tarhem, cari wong Dura tarhem, cari wong Jawa tarkim. Sebentar Kim, malam kau jendeng sapa Kanjeng Nabi, saya latan kanjen dan temenan. Terus malah hatta idza kana min akhir sahar malam mengko condong sapa Kanjeng Nabi mailatan lan condong bisita fil nailatan ya kaun nailah iku asyad luwe banget minal yataini saking
sampai malam kau condong so kalina mailatan ya kau teh mailai ku asyadu minal mailatani tinimbang saking doyong karuni mailatani tinimbang saking doyong loro dadi Kanjeng Nabi doyong iki luwih nemen maneh ngono lho sampai doyong ngantuk. Hatta idza kana min akhir sakar malam kok condong sapa Kanjeng Nabi mailatan wisita mailatan ya kaun te mailai ku asadule banget minal lailata ini tinimbang saking wengi.
Hmm. Sing kali ini diayogi lebih nemen daripada yang kedua pertama. Hatta kana singgono sapa Kanjeng Nabi kuyan jafilu. Tiba sapa Kanjeng Nabi. Fa'ata itu maka teko ingsun ing Kanjeng Nabi pada itu. Ikut amam tukang teman-teman. Pada maktuhu maka niku jenenge jejekaken ingsun ing Kanjeng Nabi. To nyendhekaken. Para fa'am kok ngangkat sur Kanjeng Nabi rasae mustaqali Kanjeng Nabi. Aku sowan Kanjeng Nabi tak cekno. Para wong kok dengengek tangi niku ngangkat sur Kanjeng Nabi. Ora sae Kanjeng Nabi kala maka dawuh sur Kanjeng Nabi. Man hadza? Man iku sapa? Azau tekiwa. Kultu Abu Qatadah ya Rasul, kala sur Kanjeng Nabi. Aku sekali Nabi mata kana hata dhamiraka. Mata iku dalam kapan kana ana apa hadza iki pada amtuhu iku dhamiraka isine atimu mini tinimbang saking ingsun uldu masalah hadhihi siwaya lahun min ayatin nas.
Mata kana hata Zawiruka mini sanging ingsun. Kau tu tausun masalah sebuah abdun iku saiji iku masiri lumaku ingsun. Nafasa moko terus sapa hadza anhu masalah hadza iku masiri nubazal laili masalah apa hadza iki perjalanan iku masiri maku ingsun kudu ib'ar wa sholal hamzah iwasil hamzah wa ikanil bal muakhadah tasdidra wa maknahu az'afu alamah wa qalu yatahawar ay annadzabahu ana ay zaba wa muzabuhu agung-agungi samsi wal
Wancafala bikin sakoto wa ta'watu asnatan nyeliakan bawakan Al-Fatihah.